tik na yai pinabiro wakhal longshing hapiro pangal nati pinabiro shama pangal kanhandi Jahi kumja yam lakle awa hilo lam pa mikha thal tira pa tang jale da luk tu na jare mai khum khong la pa jare mai khum khong la pa Nitai pupi palem na Milu pirang iroina Kudang pipam tairaduna Mapari mamomina Ulam toina kaurakle Ulam toina kaurakle Ulam toina kaurakle Manzunara jarai lam khang na yoling phanglang bara imami nai hanava imana toina gauri vashi napachita tarashi napachita tarashi tara pupsi mana na tara pupsi mana na oblen jungshan wari na imami nai halashi lakto iru pathoshin iruki thausu tamin narashi iruki thausu tamin narashi Maksok na paliba wakalay ba shaiba Rati bila shaba Nitay bokmi palindi Nuirang singkong pwede ba Tilang khatjik yothana Wakan janing pathako Nang namigilay tuliba Nachang na nanggi jariba Karitong lima duna Karitong lima duna Nachadraba Iruk singi mathakna Yek namak sing mawago Tilang toina sitiba Hajin sitiba Namay thakna Patiklay ba sasin na Narang singkong ko'y duna Irong lambi thatiba Nagmitay na tara Akong galihon shidabara Tieng ban ba Mapui puroy na Acumaran hanggani Wayan cairak tirarani Taibang nana kaurabara Wakhal kari Koiri ba Kaurabara mitai haurak warigi Shakuk puyada Khutkan pangal sharoina Layam thakta tem singna ba Samji khaina lanjena ba Pangal shonbi Lairura singna Ipuroi ki thauja Nijarabada Ipuroi na Nong shaba shayonuna Saroi tungna Panghan kiba Mapu thauja Pangkiba Napa napuna thambiramba Nangi khor sai goinu Lai palang khong takhatna Sambal pon kha jethanna Sanatho pon tho
चंदुना को संबल नहीं रगा पुनता कनाना गिलें गुड सिंधुना कौरे संदान तमनरानी कौरे संदान तमनरानी निगी जुखों शेंबना निगी आई भबा मा ओइजे आई जुखों शेंबना निगी आई भबा मा ओइजे आई कोई वखत तारसी आई कोई वखत तारसी Irang wakal thar si mitu mato tamlano Irang wakal thar si mitu mato tamlano Hedo hera ugarano aina hele kalano Apang apal tha doglo Mitai aige chatna be phije chaka tamlashi Mitai aige chatna be phije chaka tamlashi Hero lichat naglashi Mitai lay mani taglashi Malim da pham pham kallashi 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 Ai mitai oiba bu kanana nate hairiba Apang napal tauduna Manggol da phamdeng na muklanu Heng man phe hauga tan na hauga Ipana yai phana palamba malem gi phambal tunglamba Ipana yai phana palamba malem gi phambal tunglamba Ngashina kari oiraba nigi khuya da tuduna Uphul marik lekliba Madum hingba ngamjadraba tu sola mitamban sariba Maduna saktam kan ngamloi ai kui wakhal tarashi asui ba hanganang nainarashi Mipal tangba tuklashi iramdamgi puthoklashi Chaukat balambi thirashi Malim na karam chaukat diba ai khoi shulambi thirashi Mitai popi magi phasat hoiba lamdang si mitrai bagi haina se thajagi kawru chingna lempuni kangla na khoido oiba Iril nambul turel achauba humna singli paphan Kayat hakki pandamni Loktak sana jenggoni Turil singli mayangi Ipagi tel Uibani Ikayama bibana Jinung hutang Pribong Kayat hakki pandamni Kayat hakki pandamni Tharo thamana laishana bagum nongdon thakta thiengum Malim ipa isaudagi nongdon pakna wangi Mitre baki magi damdam she yenbagi penba naiki de Thambal laina laikhanna thamchet lairi yombum na Tampak lamjau pon khari bi Yekna kana changam loi ipurogi aipa kudolni imagi thaujal mahaini Yai bi ma mitrai ba pinabiyo yai phan thaujal khik pirone thaujal Ai bangeni unnaba imagi binai hannaba loksing maya khatiro langi langko kakjage Yekna huida shatjage yekna leiba paraibu oina hanna thokjage Ima masal takuna ipaki pungjage Yai phare